throughout the year. Anang ay yik later. Damo visit na umzong le at hiya mangung lehila kum long kaya student oza. Pui long wa patin changwan at yubin. Let us say, thank you, Lord, for your protection. We are here at the buffer zone for cycle area, right? Because of this, many of your friends has left us, and many of your teachers also went for a better job. Now, dedicated teachers teaching you wholeheartedly throughout the year, and then you also striving your very best. Me along taye Tasia Tiumchum Luhila Oza Nahil Napata Akiman Jaan School Pata Anakai Saving Hotels saving. And on this very last day, we also would like to acknowledge the love and the support of your parents. Nanuna Pati Hongjong, Katsa Tim Zunahi, Tam Taylor Digahi, Gela, Ganteta Sumo, Long kaya lekana simso, pion, the pipi ba lekana simso. Joy, Nazareth, that's what I did him. And, you know, many a times you are reminded that you need to understand the love of your parents. Am I right? If you love your parents, you should not neglect your studies. You should not misbehave. Is it true? Kanula kapaka ngay look na hichi ay kamusa ay titading ako nakitrino. And 2025 is going to be over. 2026 metric exam. Gideon galsat ang mga chapang sa kanihin kumabay. Things na cycle gamkay sunay exam things na bodo student apumpia Nazareth school student or apumpia things na bodo. Things that are bold, things that are past with the days. Don't say the data to things that are bolding, I can take note of that. Things that are those are that will be my gift, greatest gift for Nazareth students. That's all. Midang exam, student school dang hall, so tutu, mama, so. Nazareth, iki train to kill. April na so in a ball, we will do it our very best, and we will be the torch bearer. Na, may so dom ding tui de he, and today, kapang zingeti la so nagyal zing. Higher pitch, at the top of your voice, let your drop. Salam alaikum.
chu na gial jing ha da na ta sit na te zong le pang jing ding ichi nu le pa ki na ko ba pu man do na ding a chu ta thirin ei pan pi the na ding a hin pu man Uemi Christmas anaitan Jesus pintu sim drama hung thote Yusuf makapanye Mary atu hanwai pan saute Saina pan saute Hanun hoizo pangde itai Elizabeth atu anun pangde Azipa alal golen pangde Gadriel vantila tu mangmin thang pangde Kelngui ching hoa chu nga zem hoi nga cham kim tingai ching chong me hat pang du he tua kapa I kau du ikil sa du ai tai patam ne na uvam Pai Christmas anaitan exam na zoti gule na inu na chidi wa hitan na inu wa Christmas na manti gule na pachumpi na divin Christmas to sim say taute koi in Christmas hi ipia hi neherubam pakai Jesus birthday hi very good aile itia Christmas Kimangzi ham December 25 nile kimangzi he katia seidi chatvi to athiam thei naw ve na khowai ti kimangzi ham lalgolin na khowai ti na manji ba champola hol ka sajivin len khom ka bolvin len tulab buka kita khom jivin num tain kamangzi ve ichi ho chu kukite in Christmas bang khuzola mandano phabek chu in mi gam khang to hwa chu len khomum lo kai khom bo nei wa ki chai ting le ai ne no wa bula me tu ta ki ho no wa ane khom ji wa
gift jam anu la pa na cha te ho ding azinu na zi pa ding azinu ding gift ho Christmas tree no ya ko ziwa ting le chun ke pitu ziwa no ta man ji ama ho Christmas manda to ewa ki himo mo ewa ya ile jalhanga mi ho zo si ki gel kho ai man khom ji kolanga adidia sapte ho inglana cho ama ho family in no ta Christmas man ji Christmas part le ipipi hunok na sa pen ji vai le Christmas part le luk ka sa pen chu punyam kho mo hi sa ne le asa pen ne le chong le hal se van tha tha ka nei le ka ki pa azi chang pol la a ka to wa leng kho phat le ta le ne thai ka ne ayu num ka sa e ka gu lo to ka ki chit le wa ka thai le le nu ka sa e ka nu le ka pa ka nau to min ka kai le nu ka sa zi apatai tua thudo ka hin nei diu hi chu na het le ne hin don bu diu hi Jisu pinna anu le apa min chu ipiham Joseph le Mary chu kichiang dingin aum lantan hichilai ta chu pakai bang tilin Mary zong kim pia nanga ko na cha khat ping ding hi pathin lagawa ko na hong gai ding now sen ping ding amin Jisu na sa ding hi Jisu kiti chun amite ahu do ding hi Mary chu alung dong be sen jengin hoya ai thei ding ham ke munga kiya pasal jong ki hello laya iti cha ka nei ding ham batin vantil chun pathina ko na ichi hi hungsu ding hi ati nai le Mary pakai nang sei si chu hi ta na tin ichi vantil min chu koi na he ai amin chu piham vantil min chu piham Hekati thiam na ve ichi Gabriel vantil chun Joseph jong ki mupia Joseph ko ma jong Mary to kichiang dinga pa chu pakaya ko na gai ding cha an nei ding hi ati pi te ki na chu ama hi now sen an va min gai ta nei Joseph chun ki kham pi ding go na itile Mary to ka kichim thai ta hi dem ati lai ta chu pathin van ti ne ki mu pia cha ra chu Joseph jong chung pathin nang ma sa hi tang te ati ha cha ra chu Joseph in Mary chu azidinga akipui le chong kha jo wa le ya hung gai pha na ma ni chu koi ho ju non tai hoi la ya chi hon tai Bethlehem alunule inzo se kot ki kha agam ta Mary pin na ding inzo ta lo gai ham se asu di ko phana cho na chang sala in ninglanga gan cha ho ki hen na muna cho gan cha ho ani na au bu ne na au ganan ku hichlai sunga cho now sen chu pi ga dup sa tan Jisu pakai Jisu pin tu sim chu hin chale pakai Jisu ahung pin pina chu ipiti tamitia le lo zawa kian moi ching na lo zawa kian moi ching ho chu pathin van ti le kim ya cha chu na ho dingin chale mizo se dingin ho hinga khala pin tai atia se pin tai chapara chu ma ho chu Joseph now sen na muna chu hung thung wa now sen chu ta nahi Oh
Giêsu chu tuân na ding nei lo vin gần ăn cô ngã pe gần in nam se la ya chun no min sa mang za cây hạt đi na hung pe nào se Giêsu chu na van til te ho dây la a hồi duy chung nung a pat thiên chu lâu pi sinh ta hen lấy a mi te chung a chăm na lên ta hen tôn sonin amin te ki za jing ta hen so la mi jing te hon a go bom hongon ke ngồi jing hon zong a go bom a hongon in a lung zin pi now sen ho atha so pinang man tu ni ti na dem cha ke man ipi pe tangem kel ngồi ching chu hi len kel ngồi pe ta ding mi ching ho ana hi len thil pe nei ta ding ka nei sun ka lung tim pe jing jeng tange abana chu asile khathim mun chong chong ma ko na asile khathim mo chu mi zat hiu tai mi thum ayu ve chi mi thum ho chu a chong cha ko na asian ji wa la mun khat a hu chi su tu khom ba ko ya chi din da mo atiu wa noi mi ho zo se fu do dinga khat cho ping ta ama chu chi asi hu kan jui wa hela hitia kisu to we ti no khom ta wen a ho an jui wa le naw se da bun lai ta chu asi zong kinga chu pha chu ma ma in sunga alu wa le naw se na mo na ai le ama ho loi chu ni ppm choi bam de he da wa sana pe go le more ahi ha thim da we Mary now sent Jesus to a big Bethlehem mitin in hinna anedi Christmas ni Jose Masang lai zi Bethlehem Bible in anaseba Mary now sent Jesus to a big Bethlehem
Christmas ni Josehin. Zu John Chun Joseph le Mary Bethlehem mo hunge Mau sen tin na ding mu zo do lung leng vai zin anna hungtai Nabon van di hola sa lepa su aping tai Mitin in na ane di Christmas ni Josehin. o pakai ke ho latin na chapa nei peve na chapa changkat se chu nei peve Don so tina akunin nei hu do jing ta ve O pakai kay holatin at sapa ni bebe At sapa tangkat si tunay bebe Kung sa tina ako ni hudo sing tabi O pakai kay holatin at sapa ni bebe At sapa tangkat si tunay bebe Kung sa tina ako ni hudo sing tabi Kuna si piuda na hahen na ve chela achu mi khat leng pa khat ma hichu leng pa chun ke hiela leng hong hi dinga itai ti eng sia pakai jisu tha na dinga chu nau sen kum thuma pa anui lang si chu asa sa hichu leng pa min chu ne he dewa Herod Lempai. hai le tua chu pakai jisu pi na agavil ho chu koi he tiu tai Kelmoi Ching Ho. Asile Katim Ho. Chule Herod Hive. ai le hi cho thum la chu tua hi nang chu koi pen chu ne hi no mai koi tabang chu ne hi no pakai jisu via chi la chu koi ne hi no mai ne hi nom chu ga se mo Asile Katim. asile ka thim ho kelmoi ching ho tabanga ima chu choi lo wa ga vien nom na lo na bot chang ke wa thil na choi no na Henge. tua hi na ki go diu a chu sim pa chu i tho diu i chila ya lima ko i va diu chu tabanga ko na hin tho diu hi In a manger born, lies in a cattle stall. Safely he's sleeping, Mary is keeping close beside
tu ni exam chai tawin tu zan nom ta farewell imandiu chule advance Christmas imandiu hi in tivin tu hi sa zoni ki thadi tin le ki hondiu bu ne diu Janting jong le mei hoi ti diu Christmas la diu Christmas la lena lam jiwa ya chu tu dia jong Gangpijang Nazareth School na kai jiwa jong ei mi lam ho na len khom lam ho jong asti phata ta lam na diwa iki hil diu ha la mai lam diu lal pha le chai don diu the teacher hoin pipia bolita chao diu chule chao na chicken chao jong chicken mimi ho jong ki hon diu ne diu nu the thau no ma Christmas 2016 tawin 2025 kumsunga na tip zil now na chai vin thim vat na zong na hin chai tawin tu zan hichana ai pui hoi ba pathin thangwa nei pi vin na nula na pati ho zong i gyal do vin sumla pa ha sa zong le na ho ngai lu na zala gam thei ta sumalo ba fi na pi ba school na kai sa thei zala na nu na pati chunga zong ki pa thui save Thim zilna the tosok jing zalun the chuka zong ki patu sevin amasan tong kapang zinge tilai na simovin ichiala changina seita nga chu tha da na the ozon ei po na ham ai lo le assignment ho atam ji hama thasit no ho nei lu hela na pan hum ke sevin ki patu sevin tu a hi e ho ta khom na zong ni diu achai na chu sermon boyin tao na en nei pi diu chu zo ting le la sa va ilam khom diu hi ta ready ta mo ano me tu zam len khom no me ei ho Christmas no pere
Christmas tila ila diu isa diu he hungtai Christmas kỳ pani kho cùng runga inga lem che ute tuôn ahung lung tai ikinet nào ipatanu min batayute o kipana Christmas le kung tha Chibai kipale chamna ayun pitawan Okipana Christmas Ipani ho Ahole avai Oi chom dia hilo Okipana Christmas Nivo mika Anele ane Kipate ude Okipana Christmas Le kung tha Chibai Kipale chamna ayun pitawan lem che uvin Pakai penni Mutim mamite Valong pimuta Okipana Christmas Pakai beni Lal David asi Kumkon masini Okipana Christmas Lekung tha Chibai Kipale chamna ayun pitawan Nazareth Himzil chapang de hiu wale holiday nikho sao pi nei jong leo chun lekha phat cha de kisim zidiu kum tha na hum kai masat pen new le holiday assignment and submit chi diu eju nekimial chi diu he 2026 metric exam pending hozo season milhom pen kum hi wa Gideon galsak to banga metric exam cycle hanga dinga secha thei pen abon chan ke ya gu thor kopi tho mia ki dongum le hila thing sada Nazareth student hon exam bol chaiding itu ko hi haimil le hila lekha ha simale ke simdiu chule Christmas sunga zong nanul na pate ho lungsat na lunghan na milhizona hona man lodiu Nagol na pain adi de ki choka sa a chopi lo ting la ki phin ho ta banga na lo ding he na ba nu la pa ka ngai luwe ki tia nu le pa ki lung dam sa a ki lung han sa ai cho chu Nazareth students on the ball lo diu chapang cha cha par a ling ge chu thei ta naman diu nu pa kom za ki pa thu na se diu chan chana le khane sim sa je bin ki pa e na ti diu chule Christmas zong pathin to ki zot man Christmas
inui pa ngai lu be na Christmas ding chuna ei zong chapang chai zong le hagawa ikhan be na Christmas a ding de win Christmas no bon chavin long ten mang ta will wish you a very happy Christmas to all of you.